My God, I know say you dey there for me. No matter what I do, no be everybody wey go like me. Down here. Wetin dey make you dey think? Your brother don sell land o, I see am wey dey carry you. Go share money. So better make you go. Nah, better make you go now before you go chop your own money. Dey check go, I know say bad. What type of plane is this? My brother sell land. Wait o. Make e no be say wetin this guy talk na true o. My brother. Idiot! Shebi me and you for this house, you go see am. Wetin I dey hear? I don warn you. Make you no dey come my house again. Because you no get respect. Even if you hear say I sell family land, am I not senior of the house? Then ka gịnị wee mee? Hey! Na one. See, as far as this family is concerned, if you sell land, and I no get problem with that. Na my own share na I need o. See, if I knack your head, yeah, your sense go comot. Hey. Don't let me see you for my house again. Yeah! Follow me. This man. Wetin I tell you? No dey come my house again. You no get respect. Even if I sell family land, you see your Warehouse economist. I dey tell you. Let me see you. If I, Don't worry. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? A town hall. Sorry for wetin, wetin? Shebi because of that, you don sell am now. You dey now you tell me sorry. Wetin, wetin? Your brother don waka now. Waka, e travel? No, no, you no know wetin happen to your brother. Wetin happen? Your brother don die now. No be there, no be there, no be dead body dey down wey I dey from there come now. Na there wey I dey from come now. So you no go go check. You don't know. You don't know why it's going on. Jesus! Jesus! My brother die with the 20 million naira. No, no, no. I need to confirm if really say this guy die. Yeah, boy. Now with them that thing can confirm why this guy. Can't get die with 20 million naira. God forbid. Hear me, yeah. Take that sniper. Ma confirm ụmụ onye a dị ndụ na ka isi adọrọ gị mma. You won't die for nothing. Idiot. Nye ajido ka m gbuo onye a sniper kịta now. You cannot die with that 20 million naira. God forbid o. Maka gịnị? Ah! So you dey alive, abi? You think say I go die? I can never die. What type of plane is this?